Rolling. Hello Mising réngam appíng Mising ém kumpasugelam siro ngo nolukkolopé notun eta video ko bomai bíkítakung. So deri mapé video sém start lagoi. Nobokai, Nobokai, Nobokai. Nobokai émto nolu appíngé kangkiné dupé. Da Miri Rockstar émnam YouTube channel lok ngoluk owner Nobokai bí réngam nolukkolopé airupé kakpo kanganpé short film bomabila gídakung, noluto appíngé kapangai dupé. Longkoto nolu katoipé Desh Sala Lamur Suto émnam short film dém. Odok édémípín kaponé short film ém réngam noluk légapé ngoluk Nobokai bí supak notun eta short film ko nolukkolopé bomabikupé émna supak shooting ém laladung. Supakpé shooting ém langap mara. Odokké édé film dok aminém okkom tan supak ngo nolum aiyopé lubiyé. So appíngé video dém skip mapé last dopé kalík potok. Odokké Mising réngam longko nolu katoipé Desh Sala Lamur Suto émnam short film do Nobokai bí actor ai, odokké Aimoni Kaman bí actress ai. Odo asolote Nobokai bíla Aimoni Kaman bí némilbong part ém latagai. Odokké supakké angkupéné bík short movie do Aimoni Kaman bí actress dé, odokké Nobokai bí actor dé. Kintu supakké kahini dé kokonéng aipé méngkamsunam kahinipé iyekung. Odokké édé film dé airupé kapo kanganyé. Gotike loi édém kanam légapé Da Miri Rockstar YouTube channel dém subscribe la mélangka appíngé. Odokké édé film dém kapé shooting duji odok review ektang ako ngo nolum léngkan bipé émna méyé. So appíngé kalík potok. Nai lagi. Sagi dulu kumbe. Nah, nani ka dun. Paidam, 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 paidam. Oko, no kuma mana no odo pinasin ko gala no su gala ton. পাছৱৰ্ডটো অলপ পোৱা নাই কিন্তু।